So guys, moi etu jaga ekdom premium jaga ekta apni khan ke dikhai dibo. Etu ase main road de, main road, Khushabil laga main road, etu four lane ja laga de. Four lane tu yate para 3 minute, 2 minute te pungchi jabo. Aro Zion Hospital tu 3 minutes te pungchi jabo. Aro yate Sumi Baptist Church tu hoile tu any around 1 aro 2 minutes majo te pungchi jabo. Aro etu ase colony la rasta. Colony la rasta ase he. Rasta ekdam dangor ekta ase. Aro etu ghor, etu mati tu bikai ase. Etu bikai ase. Yate enika apni khan, ami khan sa time te. To yate ami khan enika sa time te, yate para utu ghor, etu ghas dikhi ase na? Etu tak te 120 ase de yate para. Aro ephale para bi yate para enika jaise koile tu 120 ase. Aro yate rasta phale para tu 60, aro tate bi 60 ase. Aro ekta bhal ki ase koile tu, yate olop age jaise koile tu, yate olop age jaise koile tu, yate utu tamul la ghas dikhi ase na? Thik etu laga plot te, etu laga tamul ghas thaka la plot te hi ase. Yate Jewels Academy koi kena ekdam bhal school ekta khuli kena ase. Aro yate SCF Prayer Center yate para walkable distance ase, osor te ase, etu building khan la next te ase. Aro yate ami khan yate main road tu yate ase, utu kiba, etu gari ephale jai thaka la gari etu ase. Aro rasta yate para bi enika kuri kena yate phale bi rasta touch ase, yate bi rasta touch ase. Etu phale etu ghas etu modrom la ghas ase na, yate bi rasta etu, etu la rasta yate para enika jai kena ephale bi rasta touch ase, ephale bi rasta touch ase. Aro etu ekdam premium jaga kene ase koile tu, yate koi dia nishina school bi osor te ase, churches khan bi, Nagamese church hobi, Sema church hobi, aro alag alag church khan bi osor te ase. Aro ekta bhal ki ase koile, lucky, ekta lucky tu, ekta bhal ki ase koile tu, ephale bi manu khan wall uthai dise, ephale bi manu khan wall uthai dise. Apni khan ki kuribo koile tu, tate phale wall khali tate phale lagai lobi, ephale enika kuri kena direct mati uthabole laga ekla hoi jaise, tate phale wall uthabo. Nohole both side te manu khan para ephale bi takhan uthai loise, ephale bi takhan uthai loise. To ekdam bhal jaga ekta, premium jaga ekta ase. Aro etu tu hoile tu square feet te Khushabil te ase, aro square feet te main road, thik main road la thik yate half walk, by walking distance te bi 1 minute te pungchi jabo. To square feet te 400 square feet aro slightly negotiable ase, 400 square feet ase. Aro yate moi description te number di kena thaka aro screen te details di kena thaka, etu khan ki ase, enika hi ase. Aro phone number yate para hi apni khan aro details khan apni khan hutibo paribo. Aro etu laga next te, etu la next te bi mati bikai ase, next te bi bikai ase. To apni khan sabo koile moi laga video Facebook te short videos khan hali kena ase, tate para sai lobi. Aro ekdam bhal jaga ekta ase de, pani bi flood na kuribo, aro bishi bhal jaga ekta ase. To apni khan interested thakishe koile to yate contact number te phone kuribi.